Sampun wénten watangan matah. Lu Indosiar ya? Apa? Nah, ini ngomong orang. Kuda yusa atune. Para kepala tujuh. Apa dia ngomong? Ini kan ngomong tadi apa? Apa? Ngomong ke kasar sih. Alah. Napi kal ambil? Masang kabé, masang kabé. Atas masang kabé. Aduh, yén céwék mau masang kabé, Ratu vasektomi ada itu. Nggih. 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 Sing coba puput. Malih niki. Nggih, suksma pinih ajeng panyungsung Ida Betara ring dalem puri Ubud Peliatan, suksma banget. Biasane nak calon arang niki. Main jani suksma, aduh, Gung Haji Eko Wano. Kalian pura puri dalem puri Peliatan Ubud. Wes, suksma. Dumun aduh dados mulai titiang calon arang. Jam putus pengkat riki jam 3 baru resmi. Pun pasti calon arang. Mangkin sampun kudang tiban aduh dang radin jam. Mangkin drama. Suksma bangkit lagi drama gong. Suksma. Nggih. Astungkara, mangkin. Wonten ledangan puniki, kula yakin niki penggemar drama sami niki. Ane lenan jengkang pun. Makanya tuh rauh. Karena sabab. Nggih, nunas ica. Yen calon arang biar sabab karo niki biar batal rame. Biar ada wong ngigel cek batal, cek rame penonton. Asal calon arang. Ikolah penonton akeh sane seneng, mau balik perang do, mau balik nang kerauhan, tiang ane kai-kai itu demen. Nyak menit berjalan mani. Nggih, suksma udah bisa atuh Bu Haji. Nggih, yang pura niki bejan napi ja karya ring Ubud terus tiang nggih. Terutama drama gong aduh. Yen calon arang lawak kan sampun sering. Drama gong, drama niki DGL. Mangda tua-tua ini wau nika. Pengilang pucun ini. Biasanya bangun udah nika, wau nak ini, wah, bangun bukan putri nika kan gede wah ini. Aduh, kan mau payah tuh, lekong. Ini kena ini. Tapi, matur suksma tepuk tangan ring panitia gue. Suksma banget nih. Berarti sampun melestarikan ngajegang seni budaya drama gong, DGL, drama gong lawas. Nggih, titiang sampun lawas, sampun tiang sampun benyah tadi. Ulun pidan amunian kan wau sampun waleh aduh Gung Haji. Aduh, kandun sampun diwek adun. Kan dados ganti, ya niki ganti ten dilopok su. Rejuna su. Kakak-kakak bangsat. Kenapa kejengat-kejengit? Nggih. Aduh, menubuh sareng sami ledangan. Tapi juga ada urusan olor, olor, olor. Masak di sebenarnya. Uling-uling niki kan sisan-sisan kerupuk penabur. Sing semua makan niki nggih. Bénjangan. Oh, jam 8 mangda di Padang Bayi, bénjang. Nggih, bénjangan. Kumpul jam 6 di Padang Bayi. Jadi yang kelapit kapal liwat. Ingat dikit maksud. Sing guru dan pengumuman ini. Ya terus pun sané nglanyar, wih, tukang ugal panggul penglincer cara kereta api gitu. Cepet, cepet asal bro. Asal burung panas dingin, panas gerah, dingin tis, panas dingin gratis. Rokok gratis merusak jantung. Rokok kon beli merusak kantong. Sacara teman gratis soalnya, wih, di komik itu. Baru gak baru nang, ngalihnya merokok, makanya yo nerang. Iya, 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 iya. Berdinyi. Eh, drama dia, drama. Sampin, sampin. Ada yang mukul di sini. Sekarang sami dari desa ngerokok. AKT HKT ngerokok udah dia bongkos. Dokter mengatakan merokok itu merusak jantung. Kalau AKT HKT, stop, berhenti merokok. Kita nunas sing ida dané, stop, berhenti merokok. Itu dari dokter kesehatan dan menteri kesehatan bilang. Tapi dia mengikuti anjuran pemerintah, stop, berhenti merokok. Lari dia ke Bangli karena dingin. Stop, berhenti merokok. Sampai lama lain, rokok. Makanya stop, berhenti merokok. Ini dia boleh waktu ada 10 menit, ini sampai kan 3 jam. Mangga selesai, ya, guru tuh, jangan yang konsulir, nah, jual itu, ya. Jadi akan sangat enten ya Pak Ijo dengan tunas. Kan ada tagihan itu. Iki itu banget di jam itu kami itu. Jadi di jam kok dina polos. Biasanya kan daksina mungkin sesari. Sesari sedikitnya 100.000. Yang sing boleh sesari kan yang sesantun. Sedikit setengah tunas. Ijané ke ngaji satak, 100 tunas. Ah, ya 500, ijané 1 juta tak gitu. Tensi kan naik turun tuh. Bisa drop, naik turun. Ya, sing maan sesantun, kawan sesayut. Iki segegongnya bukan. Sesayut, sedikit maan uyut, uyut. Dan klih ini juga mau nih ke ngaji bicara. Oke, mantap, segegong. Nggih, semua udah bisa tepuk tangan dari segogong kita. Itu yang ada nomor belir, belir, belir. Masih ngaran lah waktu ini. Mas. Atau masih nak balik drama. Wih, ada yang cicak bedik nih. Banyak 10.000 nih. Kudu? 10.000. Moh. Moh ben 11 tali. Tapi nak semangat. Suksma. Nak ngone kan beli mau balik. Pidan Rama, mekarcisan mayas. Mesluk mau balik. Mau balik. Jadi gratis ya, gitu. Kan udah gitu, ya, niki penglingsir dulu, penggemar drama pasti, dan kene, wah, mesrum. Biar aja bedik. Yang penting. Tapi dini di Desa Pelian sungguh luar biasa. Apa nih? Betul-betul melestarikan adat seni lan budaya. Tepuk tangan ring Ratu Mahkota dan kami. Benar. Itu gua koren malah sih, kalau caca pusing selesai, mau menyambung lagi. Woi, sombong. Uli jeneng bicara lemo sing amah-amah. Iya. Ya, tulis, Cak. Kengken. Wah, gopo barak. Woi. Aja gopo barak. Caru liak barak. Udah. Menajun gopo jadi barak aja. Wih, jadian, jadi jadi. Oh. Preman. Sing mesaih aja. Sombong ci marung kang ngayah ngigel kan di dalam puri preman. Kait jangan gua ngaji. Nyen. Eko wano. Eko satu. Ek satu. Wano. Wano. Apa sing ada di alasé? Apa? Satunya beliau yang ngajegang isin alas kecil, yang cang isin alas. Ya ada. Terus, mandur tuh kalau hutan. Hutan. Apa sih ngutip di hutan? Magenep aja. Sing ada hutan, singa mati. Mati. Sing ada singa, hutané sing mawibawa. Ané pinaka singa? Nyén? Itu. Yén bojogé? Ah, ada sih. Singa kan raja. Puri itu, itu anaké agung. Agung, Agung Aji Eko Wana. Pinaka kelian i puri, pura dalem puri. Tambah. Wah, yén sing ada ngigel, sing ngigel ini. Aing. Berangkat Calonarang. Mawinan pokoknya di depan terus alih-alih. Eh, minjak suci ngayah. Ya. Tunas nomor HP-né. Bu. Bu. Oh, 081353, satu bungkus 5.000. Lihat tuh umur ci, umur aja pas aja. Mulut ci preman. Woi, ci pas sombong ci ngomong. Tadi sombong? Yang saja ci preman. Nah. Dunia tugas ngayah kelimbang berangkat uli di Bangli, cang ngajak tim, singgah di Gianyar. Meli ci lodék. Betul. Ci ngomong jak dagangé, "Bu, Bu, beli lodéké do lalah." Nah. Preman apa sing bani ke lalah? Iya saja ci preman kéné bener ci ngomong, "Bu, Bu, beli lodéké. Do jangina gedang, do jangina timun, do jangina nanas, tabio gén." Mara preman hebat ci. Eh, dari ci nyama sambal tabio canda. Mendu. Yang baru preman harus pemakan lalah-lalah. Men preman kan preman getap tuh. Minuman cair. Woi, apa minuman sini? Semengan. Semengan? Kedis petingan poleng. Apa tuh? Prit. Tengah itu? Tengah itu gong cenikan. Apa? Bir. Sanjo? Air kata-kata. Apa tuh? Arak. Wah. Apa minuman? Tuh, suruh Sprite, bir, araknya jiada. Enggen? Dalungan. Cendol. Paling aget loloh cemcem. Pantes kok banci sembung lantik gitu. Wéh, itu makanan preman, minuman preman. Oh. Makanan apa sih? Apa tuh? Semengan. Semengan? Sate kambing. Tengah inu? Bé kambing, tengah inu, bé guling. Sayo? Bé cicing. Semengan. Panas, Bayu. Boy, semengan bé kambing. Bé kambing. Tengah inu? Bé guling. Sayo? Bé cicing. Hebat. Hah, tak campak aja. Oh, itu makanan sini. Makanan aja. Oh. Ya, ci apa, Mas? Ya, cang apa makanan? Aduh. Enggen. Makan pagi gerang, makan setengah siang gerang, makan malam segerang. Uling semengan, tadi bin mani semengan tetep gerang makan aja. Pantes begini jenang cicar gerang selak. Wah. Aing ngomong. Itu loh, ini sih. Nah, jangan takut, Kenji. Apa? Semengan apa makanan nih? Bé kambing. Tengah inu? Bé guling. Sayo? Bé cicing. Udah ukur cing sama kambing sama cicing. Hah? Maksud sini? Udah ukur cing sama kambing sama cicing. Arti kambing sama ukur-ukuran kaget tuh ngomongnya sih udah soleh. Mana tuh kan? Ada makan kambing, makan sate kambing satu porsi, dua porsi, satu porsi, 20 tusuk, dua porsi, tiga, 40 tusuk. Oh. Itu makan. Yang satu porsi 20 tusuk. Nah. Yang dua porsi 40 tusuk. 40 tusuk. Wah, sombong cing ngomong. Yang cang sombong apa? Gerang. Gerang. Tengah inu? Gerang. Sanyo? Gerang. Udah ukur cang sama gerang. Ci mana kate sama cang ukuran sama sing sombong. Apa? Ukuran. Begitu cek nasi dia jamak ya. Pantes nama gerang ukuran. Ada nama gerang nasi dia masih ngai-ngai. Pasti tidak bisa atrek tidak nama gerang. Aja di sombong aku preman. Ngayah aja di pikir Karangasem, jangan di gua lawak, unyang dengkek ci godek. Sing nengkik. Meningkat. Mabruk. Ada dodol deh. Tuh. Ada yang makejang, preman seger. Oh, gitu. Makanya aturin di dunia ini jaga kesehatan. Jaga kesehatan. Hindari makanan yang kering-kering. Hindari makanan yang kering-kering. Modelnya apa? Jangkrik, telepon tuh kering-kering tuh. Adi jangkrik, telepon. Supaya tetap sehat, hindari yang mengandung minyak. Modelnya? Ring kompor mengandung minyak. Oh. Yang dingin-dingin, masam sasi hujan, ampunang ngerayunan nih dingin-dingin. Nih dingin-dingin modelnya? Kulkas, AC, dingin. Macam. Menane kengken makan. Ane Ané séhat. Ané séhat. Jangan makanan goréngan yang digoreng. Makanan yang digoreng. Sing dadi makan. Tidak boleh, yang digoreng itu tidak boleh dimakan. Men kudiang. Oh, séndok, oh, séndok, naon, ora dimakan. Yang digoreng makan. Kan digoreng, anak kan mau bungut. Oh. Habis itu kesehatan. Pasti, Bu, pasti nak pandé, Bu, eh. Adi pandé ora? Oh, potong aja. Apa tuh potong? Pandé. Pandé ini? Pandé sugeng. Artinya? Pantat gedé sing suagan. Ané kéné pandé sugeng. Ibu. Ané, ané, ayo, ané dangin apa né dauhan? Kedua, betul. Ayo, kurus, Bu. Yang kasih tip. Apa tuh? Mambu tiap hari. Mambu tiap hari ini? Sing nganggon sabun, sing nganggon yéh, mambu tiap hari pasti kurus. Mambu, mambu kéné? Sing misi nganggon yéh, nganggon sampo, sing perlu. Mambu? Mambu, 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 pasti. Itu gitu, adi. Ya, memang resep sing gitu. Yang paling cepat. Oh? Minum Sunlight. Sunlight itu? Tulisan Sunlight itu baca. Angin. Menghilangkan lemak-lemak yang membandel. Tuh minum langsung, wih, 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 begini. Ampunang itu menjadi lawak, ampunang sangat lawak. Yang penting ida dané kedék sareng sami, berarti séhat. Sira ten kedék, berarti ten séhat. Nah. Nah, tepuk tangan, berarti séhat. Yang tuh séhat. Jadi Prabu. Nggih, tuh. Tahu putih, tepuk tangan. Satunya tepuk tangan, darahnya lancar, berarti séhat. Kalau darah tidak lancar, yakin tidak séhat. Wah, waktu ini. Iya. Ajak iu deh. Aduh, padahal pergi dulu sama keranjang. Bagong sih. Dia di BGL itu keranjang putih kan, tapi dia lu. Putih lu, Raja Putra dan Teguh ya ini. Raja Putra apa? Anti kéweh anu skenario ngaé sutradara ngaé satua. Ijo kejang. Dadi putra apa, dia dadi putra apa. Jadi tetap jadi marah. Tapi luar biasa, punika lah kemampuan. Suksma anak agung Aji. Iku anu. Ariano. Ariano. Men sing yo. DGL. Oh, ini kan semetono dulu. Semetono. Tapi kan tetap tuh, biar semetono. Niku nuwun nggih, nggih. Niku nuwun. Waktune niki. Niku kena keranjang mandem ngoyong. Ini carane. Dan dia amis ya, mulu kalau bedik. Ini dua gong pun medal. Wénten di tiang niki di satu niki. Jak lemu satu. Bungut dia jak, jak. Baru nyetel ngeleng-ngeleng. Penasaran kan gitu. Oh, penasaran deh drama. Wénten, oh, drama nih. Yén dua gong banyak medal. Oh. Dulu caranya. Iya. Gamelan yang enteng, sedangkan gamelan tahu itu. Iya. Tahu. Enteng. Paling top. Rejang Déwa latihan di Wantilan sing ada balik. Oh. Rejang Renteng latihan jam 5, jam 4 baru ambil wani-wani. Adi dah mau balik nih. Kalau mau balik, oh, jangan pikirkan. Iki, kenapa dulu Rejang Renteng? Nggih. Istri-istri rejang renteng, lanang-lanang jangan rejang. Apa lu kayak? Rejang ngelenteng. Ane dingsir-dingsir, aturin mesti gawe rejang. Rejang apa? Rejang renteng. Terus kita mau jalan berenteng. Rejang renteng. Nah. Jadi, Bang. Yo, ketemu Rejang Renteng. Sampun wénten watangan matah. Sing ada Calonarang né watang. Tangi né. Sing bangun, sing bangun. Eh, asam urat lagi kumat. Eh, kumat, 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 kumat. Ping, ping, ping. Men jumah sing tenggalang lilin, dini ba bangelang lilin. Luwih dulu. Sing bangun. Oh. Ini nih. Ada yang cicang watang, mbak ngeciliak. Sira mana nyantu bobok niki? Yang ngoros yang sing tahu kadénya. Aisyah. Ada Aisyah. Kéngkéran cang nintin motor pakai urus. Raja Rosi. Wah, ya cang bangga demen senajan sia. Dah. Pang selamet atuh pang sué. Ajak tiang ki datang kuduk. Rencana bedan mrika ke dalem puri. Nggih. Ampun kadu kan dia orang raja gila nih. Sing tawang sedang karya gedé di dalem puri. Napi dia? Karya? Oh. Napi karya? Kuda, kuda yusan adine mangkin. Awatén kamu. Ampun tuh, di tiang di bulan ampun mrika ditolak dalem puri itu. Karena sedang renovasi udah. Kamu. Aku do yusu atu nih. Ini pakai ini ngomong pada sing tinggal. Takone nyang kudu murah sing ke puri itu sing nyambung itu dia. Apa? Nah, kalau ini ngomong orang. Kudu yusu atu nih. Ada kepala tujuh. Ada nih, ini kan ngomong sing nyambung. Ngomong ke kasar sih, betul. Hah? Tidak ada orang nek kopeng ya anak. Mati aneh. Mati aneh. Oh. Penyakit apa? Aja ini orang satu. Hah? Apa? Ini, ini. BA pangkatnya. BA. Bongol aneh. Niki ampun-ampun kandang inang niki. Nunas ica sareng sami mangda suwe niki Pak Made Granat. Ah, ngomong Pak Made Granat, Pak Made Bom, Pak Made Ranat. Mara bener. Atur mara bener masih cantik palet Pak Mekelo hidup. Nggih. Ada aja sih kerja kudu. Bang ada undangan ciliak. Walaupun mau sakit. Nggih, nggih. Yang sing ngidang mesilo. Kula sakit. Kula sing ngidang. Yang sing ngidang. Yang mengenal omongan ini sing ngidang. Yang sing ngidang kan tuh. Yang sing ngidang. Tapi terjadi bebeki kena dua, lima kencang ke begini. Mejujuk. Oh, sing nyambung. Orang ngomong mejujuk. Menang dumun. Orang ngoyong yang tampilannya, men. Apa itu diatur makin? Oh, yén sing mangigel. Apa orang? Lagi bolon bener. Jadi ini yang kedua mau palu, bukan yang kedua. Mana yang kedua ini lu? Yang ini kan, yang ini kan bungut. Bungut. Menik, nik. Bapak. Dek, dek, dek. Jaga Bali. Mangkin nak bulan bahasa Bali harus belajar berbahasa Bali yang baik dan benar. Sor singgih basa, basita, tata di sini di mana? Kak Agus. Oh, si Kak Agus jawabannya. Wéh, wéh, mangkin nak bulan bahasa Bali harus ngraos sané becik Kak Agus. Nyapir bulan empat. Tawang artin Kak Agus, eh. Agus. Kak Agus agak gundul sedikit gitu. Oh. Oh. Bangun, bangun, bangun. Tangi. Suruh lagi. Tetekan, tetekan, tetekan. Hidup, hidup, hidup. Sini nggak. Tapi para ngerti nih. Nggih. Ngerti apa, Ra? Kan ngomong dia. Ada yang ngomong. Ada dia ngawang ngomong. Mar, mar. Oh, mar, bodoh. Jadi bro, jadi ngeredek deh kan itu, po. Cingin bos. Ayo, ayo, lu udah kebangsat rasanya. Kebangsat. Sing ini. Oh, berarti yang ngomong jelek-jelek ini kamu. Busan, yang ngigel. Nggih. Ngigel rejang gitu. Rejang renteng. Ada gambar mana? Nah. Bang, gambar rejang mana? Kan ya bang, gambar ya bang, gambar ada dua amat punya. Ngai-ngai kan aku dua nih. Aduh. Aduh. Keles yang kanan nyambung. Mana? Nah, ya keles gomboh tuh. Sing ajak kudu mayasin mana dah wanci. Ya, udah mayasin ya. Ajak kudu. Ajak kudu. Ada ngamonin, ada tukang cukur, ada tukang masang dong, ada tukang masang kene. Woi, Pak yang ngayen, ucap ini bebangun kena. Artinya penyurianan lu becek nyingakin. Hah? Penyurian lu becek nyingakin. Sing yang nyingak nak lingsir-lingsir, butuh aja. Oh iya, bajang, bajang lu. Yang nyingak nak bajang-bajang, cekang. Ah. Aduh. Ai, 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 doh, doh. Dia umur 80 umur nih. Oh. Nu masih ngitungan bajang-bajang. Oh, bidan ugan runo amat nakal Pak De ini, Pak De. Pak De, Pak De. Oding, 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 oding. Pak De. Yang ke Gus. Gus, eh? Gus. Gus Toko. Nah, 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 nah. Apa tak kau jemputan tu? Weh. Ada weh, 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 gitu. Len tu. Ada kan dia. Pas momennya, drama lawas mau wing-wing. Awak nak bajang-bajang, nak cewek-cewek, anu penggemar awak. Yang nak len. Sira penggemaré? Jet mati. Tapi deh. Sing magigi. Itu penggemaré anak asal ada nak sing magigi yang belah. Ada bajang-bajang nak kenal gini. Aduh, aduh, udah tahun 60 dari kawin drama. Bajang jadi kan tahun 2000 mawinan kayun Ida Anak Agung, dramane pengempon niki di Pura Dalem Puri, mandu ning alit-alite napi punika drama gong. Gong. Pasti drama, pasti. Mangkin niki sampun drama gong, niki si sarwa burung. Apa orangnya? Lah, niki ampun drama gong, niki sané paling kuat. Hidupné. 85 tahun. Tahun 60 niki Raja Uduh. Ci mulai jelema bebeki, ci. Oh, sih. Ada tuh beki orang. Ya, betawa awas renang seneng kene lu angon Raja Uduh. Menang drama lawas tuh, drama yang pun video-video ada dulu ke dalam puri, sané ngidang, kata ngidal. Sané komang apel, saji apel, sampun 6 tambah 1 piungkan. Iya. 7. Meni Pak Moyo. Masih patuh, 6 1 7. Oh, iya, iya. Moyo perjalanan, kawan. Engké perjalanan. Oh, dansa. Ini dansa, eh? Oh, kene yo. Dewer aja, aja ketimpal dewer. Aja patuh. Nenek, bedepet dulu nih. Aji gede. Bangsat lu sih. Bangsat. Aduh, bangsat. Ayo, lanjut lu, ikan ini. Jangan ada. Hah? Ada ikan, ada lu. Nah, kari. Oh. Jadi mau dong. Mau begamal aja nih. Oh. Mani penabuh di kiri, jangan. Aku sakit dan pulang ibu saya. Oh. Nah, ini wajib nih. Tapi tu, berapa? Cek. Tadi ada lunas toyo tu, dah, ya. Lén uruk magamel, mau uruk ngigel, mau gede. Dan ngencah, ngencah. Ngencah. Ngencah tu. Hah? Ngencah. Ngencah? Nggih. Masa ini ngencah? Tadi kok. Toilet. Toilet, toilet. Mani-mani yang pernah hadir di gumi dija né kadang di daerah Ubud né, nggih, seni mau punya di. Betul. Sing dadi urung ngigel ngajak ngigel ané melah pengada bekal budal ke diri dané. Oké. Ada belah, ada jok mau gedé, ulung ngigel. Lah, di dalam nas tuh, ya, tuh. Nah, nah, cari ciki kalah, nah. Nah. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo. Tapi ini lah. Kan, lu kok hijau? Oh, bé. Ayo, ayo, ayo. Ayo, kolom ibu. Kena Yasin kalau balas dendam ya kalau. Ya, tidak. Aduh, tahun 80 aja mau ceningan kalah, aduh, mau cepet-cepetan. Balik, balik, balik. Balik, balik. Kali apa sempat man nyambung kancut. Menjaki di pragat icang kan ajak ngigel. Angkat sing mau kabluk ikiné. Sing mau kabluk. Benyah nih, biar wing-wing nih. Sing lah iki kayak cek sawat sih sampun. Ayo ke pragat icang. Abang motornya. Nggih. Nggih. Lebihan kene iki nyana pungkat aduhnya. Ewah ben urusan. Jadi, kene. Padahal bener dulu. Kene nyane nah. Tapi, tapi. Pis ya lah kok. Oh. Kayak dulu. Oh, pis ya lah. Nggih, nah lah. Ning ngrasa pis di puri tawang. Sira. Anak aku Aji Eko Wano. Oh, sing kepurun aku ngaji. Iya, dong. Ih, rakan itu. Oh, rakan dulu. Itu rombong gedé lu. Itu yang pura tuh. Oh, kene tuh. Oh. Ratu. Lin yang rasa pis, nggih. Jadi pis yang lah, apa metajon. Nggih. Jadi, mangkin belin yang sing besu-besu ning peduli. Tadi kenten. Jok mulih lontar, kene bebidan seda kalau mau bekal lontar. Pun nggih, Jon. Oh. Niku harus punika budaya adat rasa Bali. Mapan belin yang ngrasa pipis. Nggih. Pipis yang telah rayu, belin rayu. Ya, nggih, rayu. Besu pis. Apa besu pis? Nggih. Jangan apa sembang jedulnya nah. Nggih. Nggih. Makanya rayu belin yang banyak besu pis. Nggih. Mangkin, nggih, mangkin. Den, den. Iya. Iya. Alah. Nyampe anu. Napi kal ambil? Wah, nakal. Kadang mesekanan san mangkin ke ngabang ton keling, mula gitu. Nggih. Masang kabeh, masang kabeh. Atos masang kabeh. Aduh, yén céwék mau masang kabeh, ratu pasang Tommy ada di dulu. Aing-aing gitu. Mame ludruk gitu. Wedang ludruk pasang kabeh gitu, pasang kabeh. Masang kabeh, kalau ada yang masang kabeh. Ini sidang, ini sidang, ini sidang. Lén, beli yang bagus. Duh. Yang bunduh. Bunduh sih. Halo, bunduh. Déwa sing nawang lek ngendel. Bebedik itu ngapun punya muka gede. Ya mau sai beli ukuran Déwa. Yén nu mau bisa kéné mlajah sebagai. Pada ampun sebat siku-siku nglaksanayang swadarmaning kauripan. Lah sungguh ratu lho kemene. Iriki itu ratu meraos ini kan bisa. Jakti, jakti. Coba, coba. Jakti, jakti. Bukan, bukan. Aduh, di goan. Di hari. Wah, di semeton ini sapi no, waktu ucit gede banget. Nah, sing apa orang? Bawa ni, bawa ni tu. Bawa ni. Bangkit, bawa sepan. Ngamet nugroho. Sing ngasang kabeh. Sing nyampung lo kéweh ya. Sangkan Déwa nada sara. Nangkin beli nada apa? Ah, ireng apa orang? Ya, karena Cina. Cina jelas. Nah, pirang itu? Nah, kemudian di kanan mriki ten. Ligung-ligung cinahane pun lintang ampun jelas. Nah, mangkin lunas cinah. Nah, kemudian itu. Anggen kenten. Hah? Anggen mau beranak. Niki muda-muda. Niki kuluk, niki muda-muda. Kuluk. Kuluk ora. Adiang puri ini di sini baru. Puri. Patut nih, Déwa dadi contoh, dadi teladan ini. Patut. Itu yang jauh banget petanda. Ampun. Ampun niki, ampun. Ampun, tiang. Banyak-banyak sampai oleh tiang melajah metajian, melajah Melajah metajian. Pemirsa urung banyak, kono po yang metajian. Metajian urung kang adu banyak. Nah, yén patut langsung terangku. Nah, sing tawang. Beli nyén malunan mati. Ke Déwa, nyén kelembenen urip ini. Yén Déwa kan madeg ratu. Betul. Tapi gelaran sing terangku. Hah? Ada patut gelaran dari sana berapa? Asta berapa? Patut Déwa mlajah. Yén kéné sing ada banyak lakar balik puung. Déwa ning. Wénten raos, nawikan raos. Tapi nirgawe konjangnya praratu tanpa bala. Kuning tuh. Apa padang gitu? Sing awak. Nénten tuh ada di nemerang yén pada bareng tinggal baru. Tajam tuh. Sing kéto, bos beli asing. Iya. Nirgawe kocarane, yan ratu tanpa bala apa artine sing? Nawan. Lakone tuh matur anu. Pirang ya lantaran. Yén di kiri pirang anu. Yén di kanan ada kedelon kan ya. Langsung Déwa ndak. Déwa sing eling. Beli Déwa masemeton sareng tiga. Iya. Jadi, pamekas Bédawati, bulan pitung dina suba di Buana Raja. Cek sing ada otak ini. Ya, yang lah hati ya. Nggih. Kan patut tuh cara Kanjeng Ratu. Hah? Ada cara Ratu. Apa ya? Itu usaha srengéng. Ada dia, eh? Nggih. Mulai malah lekat belum itu. Mana tuh? Ya. Eh? Kang Marujani. Oh, nggih. Kayange Paman Agung, satu atur aku. Saya waktu Ratu. Ajak ke puri ya, Di. Ajak ke puri. Ijo ada. Ida Yari sampun ke Buana Raja. Oh. Paman Patih Agung sané. Iya. Mangkin sampun abulan pitung dina, asasih nang 2 minggu, putra wénten gatra, kocap-kacap, alaki rabi. Aku ngomong ya. Aku sini, Bu. Dia jadi gini lah. Lantur bareng-bareng di jadian. Sekarang boyo saka apa adanya apa sih? Nah, itu saya waktu yang tapi kutang niku lho. Niku patut kuning ya, Ratu, minangka ratu sareng titiang udah parekan ngiring. Yén mula sing kan karuan, nggih, kalian ya.